Kami to Luguna Jalo Mapeleani. Wape Luguna Jalo Mapeleani. Karoon na may sumunod ni atau pasa. Martutuk may nasungdolok marambang gua sa tao. Saya si Marwana Matalibata. Saya tuh mana tadi si paparan yang turun namin kupinggan. Lo guru na martibad lo pareme to na marmas. Sakay na tibagdana. Basatan tapinyo pinapitaon. Saya sapat bagat lo ba. Saya sapat na gabihan at na oras. Kami bangga to sa sana. Lalo na Habuale arakoku pege mahatao Urang liru ho di parngon wami Asa margogo Tuhan ima Marang natu diape lao marku
tahasia Urang marnamo sako baturu holongi Tusure na jo mana ni dapoto di golu Yang macai borato mani huto Tuhari alai tu papos marohami Mohon sairi batu duhong Digonggam Tuhari mahong saleleng ngolum di tanong Hoamang dihabur juombi papos rohami amang ai torok domi kapan kunami kunang mamami arho dia kedaran masih dan holongi Imot maaman hasiaku Urang madas ya Tuhani Macai borato mani huto Tuhari alai tu papos marohami Mohon sairi batu duhong Digonggam Tuhari mahong saleleng ngolum di tanong Hoamang dihabur juombi papos rohami amang ai torok domi kapan kunami Tang yang nanti atas ya kita menghidup tang yang baik.
Ay didongani as ni rohani Tuhan ta Yesus Kristus don boro ni rohani de bata amata dotar sauran itu di porbedia mahabusan. Amin. Oras manita sudi. tanggal 70 September tahun 2000. Kina namin. Sudah batahin na sa hula-hula namin. Siyang giljang, toro satu giljang. Ginaro mo, gima. Mga dobi ulaw namin, manang ulaw niyo pupinggan, nalao pa na ko sari-sari. Kami madaw muli ata do di aroro mo naman. Naktar baros sami, naktar baros kami sudi. Siya naman tadi batama, jalo damang ido, jalo dahinang, balos ni nauli, balos ni nalingan. Kasongoni majo hata, siyan si obar hasuko. Serta di gudang ba diluluan na kinormatan. Dia muna nahu bersama kami. Diraja di rawat tubuh nami, suak songon ni mandang diraja di hulau nami, suak songon ni mandang diraja di perburung nami. Rodi sudesa luhuna, dinaroha muna di ulau sadarion. Hima di ulau pesta perkrian ni, dina bana kokos saring-saring ni, opu rajai opu pinggan doli sregar doho ayana kona satu paupuna dinoparna saluhurna. Marhita ima ubasat kami matu hamuna ka magraja inak sori pada cuak songoni mana graja di ulah-ulah. Marhita di ulau sadario ima di ulau na hortatu ima di nama buah hormos di kota du songon torda tuak karaja na kobar tuak kapar peana. Jadi marhita jumolo mahagi sian paiduannya suhuton maka mana tayo di siala hari dia mudro arohamuna dinaroha muna saluhurna ima di nama mengeresmikan prestasi ini opura raja pinggan siregar saat pinoparna bisa nuhundai basian nama tadi batama jona muna akabalus nadenggan tersongoni majo hata sian hamil songon sian paiduannya suhuton monata Markas tidak songon buah korang muna. Asa tebuhai udah orang baru. Ba, jom-jom kita sudah. Baca manggil dia. Kau coba. Cuma lagi. Baca mang, kau coba tadi kata apa? Mulai pada mama kodang dia bisa mengalir tarik.